Voilà. Ah là, nickel. Allez, enregistrement de la paracha de la manne pour faire participer tout le monde et demander à Kadosh Baruch Hu d'accorder une grande parnassa à tous celles et ceux qui appellent la Yeshua sur eux. Que Kadosh Baruch Hu leur accorde par le mérite de toute la communauté une abondance dans tous les domaines. Beruchniut begashmiut. Amen. יהי רצון מפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו שתזמין פרנסה לכל עמך בית ישראל ופרנסתי ופרנסת אנשי ביתי ובכל קהל הקדוש שנמצאים ושלא נמצאים בנחת ולא בצער בכבוד ולא בביזוי בהיתר ולא באיסור כדי שנוכל לעבוד עבודתך וללמוד תורתך כמו שזנת על אבותינו מן במדבר בארץ צייה וערבה והינו עמד אדוני אלוהינו עלינו מעשי ידינו כל נעלינו מעשי ידינו כל נעלינו והינו עמד אדוני אלוהינו עלינו מעשי ידינו כל נעלינו מעשי ידינו כל נעלינו יהיו לרצון רפי וגן מפניך אדוני צורי וגואלי ויאמר אדוני אל משה הנני מבקר לכם מן השמיים ויצא העם ולקטו דבר יום ביומו למען נעשינו הירא ותורתי אם לא ויאמר אדוני אל משה הנני מבקר לכם מן השמיים ויצא העם ולקטו דבר יום ביומו למען נעשינו הירא ותורתי אם לא ואמר אדוני למשה האנה מחת לכון לחמה מן שמיה ויפקון עמה וילקטון פתגם יום ביומי בדיל ועדן דאנה סנון היאחון והורייתי אמלה והיה ביום השישי והכינו את אשר יביאו והיה משנה על אשר ילקטו יום והיה ביום השישי והכינו את אשר יביאו והיה משנה על אשר ילקטו יום ויהי יום ביומה שתטעה ויתקטון יתד יתון ויהי על חתרן על דילקטון יום ויאמר משה ואהרון אל כל בני ישראל ערב ידעתם כי אדוני יוציא אתכם מארץ מצרים ויאמר משה ואהרון אל כל בני ישראל ערב ידעתם כי אדוני הוציא אתכם מארץ מצרים ואמר משה ואהרון לכל בני ישראל ברמשה ותדעון הרי אדוני יפק אתכם ומארעד מצרים ובוקר וריתם את כבוד אדוני בשומר את אמונותיכם על אדוני ונחנו מה כי תלינו עלינו בוקר וריתם את כבוד אדוני בשומרו את אמונותיכם על אדוני ונחנו מה כי תלינו עלינו ובצווך ותחזון יד שקרא דאדוני בדשמיען קדמוהי תורעמתכון על אדוני ונחנו מה הרי מתרע מיתון על ענה ויאמר משה ותת אדוני לכם בערב בשר לאכול ולכם בבוקר לסבוע בשמוע אדוני תלונותיכם אשר אתם מלינים עליו ונחנו מלו עלינו תלונותיכם כי על אדוני ויאמר משה ותת אדוני לכם בערב בשר לאכול ולכם לבוקר לסבוע בשמוע אדוני תלונותיכם אשר אתם מלינים עליו ונחנו מלו עלינו תלונותיכם כי על אדוני ואמר משה בידי יתן אדוני לכון ברמשה בישראל למך ולחמה בצווך למזבח בדי שמיען קדם אדוני תורעמתכון דאתון מתרעמין אלוהי ונחנמה לעלנה תורעמתכון אלהן על ממרד אדוני ויאמר משה לאהרון אמור אל כל עדת בן ישראל כי יבואו לפני אדוני כי שמע תלונותיכם ויאמר משה אל אהרון אמור אל כל עדת בני ישראל כי יבואו לפני אדוני כי שמע תלונותיכם ואמר משה לאהרון אמר לכל כן אישה בני ישראל קראו כתב אדוני הרי שמיען כדמוהי תורעמתכון ויהי כדבר אהרון אל כל עדת בני ישראל ויפנו אל המדבר והנה כבוד אדוני נראה בענן ויהי כדבר אהרון אל כל עדת בני ישראל ויפנו אל המדבר והנה כבוד אדוני נראה בענן והבקדם אל אהרון עם כל כן נשתד בני ישראל והתפניו למדברה והיקרא אדוני התגלי בעננה וידבר אדוני משה לאמור ידבר אדוני משה לאמור מה לאדוני משה לאמר שמעתי את תלונות בני ישראל דבר עליהם לאמור בין 40 תאכלו בשר ובבוקר תשבעו לכם ידעתם כי אני אדוני אלוהיכם שמעתי את תלונות בני ישראל דבר עליהם לאמור בין 40 תאכלו בשר ובבוקר תשבעו לכם ידעתם כי אני אדוני אלוהיכם שמי הקדמה יתר תורעמת בני ישראל מללי מהון אמר בן שמשיה תאכלון בשרה ובסוף תשבעו נחמה ותדעון הרי אני אדוני לאחון ויהי בערב ותעל הסלב ותכס את המחנה בבוקר הייתה שכבת על סביב למחנה ויהי בערב ותעל הסלב ותכס את המחנה בבוקר הייתה שכבת על סביב
למחנה ואהבה ברמשה, וסלקת צלבה חפת יד משחיתה, ובצווך אהבת נחתת על הסחור למשחיתה ותעל שבדת על והנה על פני המדבר דק מחוספס דק הגבור על הארץ ותעל שבדת על והנה על פני המדבר דק מחוספס דק כפור על הארץ וסלקת נחתת עלה והעל אפה מדבריו דעתק מקולף דעתק דגיר בגלידה כגלידה על הרע ויראו בני ישראל ויאמרו איש אל אחי ומן הוא כי לא ידעו מה הוא ויאמר משה אליהם הוא הלחם אשר נתן אדוני לכם לאוכלה ויראו בני ישראל ויאמרו איש אל אחי ומן הוא כי לא ידעו מה הוא ויאמר משה אליהם הוא הלחם אשר נתן אדוני לכם לאוכלה וחזו בני ישראל ואמרו גבר לאחו ההיא מנה הוא הרי לא ידעים מה הוא ואמר משה להון הוא לחם דיהב אדוני לכון למאכל זה הדבר אשר ציווה אדוני לקטו ממנו איש לפי אוכלו אומר לגולגול את מספר נפשותיכם איש לאשר באוכלו תיקחו זה הדבר אשר ציווה אדוני לקטו ממנו איש לפי אוכלו אומר לגולגול את מספר נפשותיכם איש לאשר באוכלו תיקחו דן פתגמא דפקד אדוני לקוטו מיני גבר לפומך לאומרה לגולגלתה מניין נפשותיכון גבר לידי במשכנה תזבון ויעשו כן בני ישראל וילכדו המרבה והממעיט ויעשו כן בני ישראל וילכדו המרבה והממעיט ועבדו כן בני ישראל ולקטו דאזגי ודאזער וימוד באומר ולא העדיף המרבה והממעיט לא החסיר איש לפי אוכלו לקטו וימורו באומר ולא העדיף המרבה והממעיט לא החסיר איש לפי אוכלו לקטו וחלו באומרה ולאותה דאזגי ודאזער לחסר גבר לפומך לקטו ויאמר משה אליהם איש אל יותר ממנו עד בוקר ויאמר משה אליהם איש אל יותר ממנו עד בוקר ואמר משה להון אנש לה ישר מיני עד צווך ולא שמעו על משה ויותירו אנשים ממנו עד בוקר וירום תולעים ויבאש ויקצוף עליהם משה ולא שמעו על משה ויותירו אנשים ממנו עד בוקר וירום תולעים ויבאש ויקצוף עליהם משה ולא קבילו מן משה ואשארו גבויה מיני עד צווך ורחשר רכשה וסרי וגזע להון משה ויקטו אותו בבוקר איש כפי אוכלו וחם השמש ונמס ויקטו אותו בבוקר איש כפי אוכלו וחם השמש ונמס ולקטו יתה בצפה גבר כפומך ומדמי שתי אמינה על הפרח הקלקת חמה לו היא שמשה פשה ויהי ביום השלישי לקטו לחם משנה שני אומר לאחד ויבואו כל נשיאי העדה ויגידו להם משה ויהי ביום השישי לקטו לחם משנה שני אומר לאחד ויבואו כל נשיאי העדה ויגידו להם משה ואהבה ביומה שתתעל לקטו לחמה על חדרת תרן עומרין לחד ועתו על רברבה כן ישתבך ויהיו להם משה ויאמר עליהם הוא אשר דיבר אדוני שבתון שבת קודש לאדוני מחר את אשר תופו אפו ואת אשר תבשלו בשלו ואת כל העודף הניחו לכם למשמרת עד הבוקר ויאמר עליהם הוא אשר דיבר אדוני שבתון שבת קודש לאדוני מחר את אשר תופו אפו ואת אשר תבשלו בשלו ואת כל העודף הניחו לכם למשמרת עד הבוקר ואמר להון הוא דמל על אדוני שבת קודשה קדם אדוני מחיית דאתונה תדינה מאפה אפו ויד דאתונה תדינה בשלה בשילו ויד כל מותרץ נעו לכון למטרה עד צווך ויניחו אותו עד הבוקר כאשר ציווה משה לא הביא שברים לא היית בו ויניחו אותו עד הבוקר כאשר ציווה משה ולא הביא שברים לא היית בו והצניעו יתה עד צווך כמעט דפקד משה ולעשירי ורכשה להבת ויאמר משה איכלוהו היום כי שבת היום לאדוני היום לא תמצאוהו בשדה ויאמר משה איכלוהו היום כי שבת היום לאדוני היום לא תמצאוהו בשדה ואמר משה איכלוהי יום הדין הרי שבתה יום הדין קדם אדוני יום הדין לה תשכחונה בחקלה ששת ימים תלקטוהו ויום השביעי שבת לא יהיה בו ששת ימים תלקטוהו ויום השביעי שבת לא יהיה בו שיטה יומים תלקטונה וביום השביעי שבתה לה היה יהיה בה ויהי ביום השביעי יצאו מן העם ללכוד ולא מצאו ויהי ביום השביעי יצאו מן העם ללכוד ולא מצאו והבה ביום השביעי נפקו מן עמה למלקט ולא אשכחו ויאמר אדוני משה עד אנה מענתם לשמור מצוותיי ותורותיי ויאמר אדוני משה עד אנה מענתם לשמור מצוותיי
ותורותיי, ואמר אדוני למשה עד אימתי אתון מסרבין למיתה, פיקודיי ואורייתיי, ראו כאדוני נתן לכם השבת על כן, הוא נותן לכם היום השישי לחם יומיים שבו, השתחתה ויצא איש ממקומו ביום השביעי, ראו כאדוני נתן לכם השבת על כן, הוא נותן לכם ביום השישי לחם יומיים שבו, השתחתה ויצא איש ממקומו ביום השביעי, חזו הרי אדוני יהב לכון שבתה, על כן הוא יתב לכון ביום השישי לכם טרן יומין, טיבו אנשי תחותו היא לאיפוק, אנשי מאתרי ביום שביעה, וישבתו העם ביום השביעי, וישבתו העם ביום השביעי, ושבתו עמה ביום השביעה, ויקראו בית ישראל שמו מן, והוא כזרע גד לבן, ותמו כצפחית בדבש, ויקראו בית ישראל שמו מן, והוא כזרע גד לבן, ותמו כצפחית בדבש, וקרוא בית ישראל יד שמה מנה, והוא כבר זרע גידה, חיבר וטעמה, כאיסה כריטבן בדבש, ויאמר משה זה הדבר אשר ציווה אדוני אלוה העומר ממנו למשמרת לדורותיכם למען יראו את הלחם אשר האכלתי אתכם במדבר והוציא אתכם בארץ מצרים, ויאמר משה זה הדבר אשר ציווה אדוני אלוה העומר ממנו למשמרת לדורותיכם למען יראו את הלחם אשר האכלתי אתכם במדבר והוציא אתכם מארץ מצרים, ואמר משה דן פתגמא דבקד אדוני מלא אומרה מיניה למטרה לדרכון בדידי יחזון יתלחמה דאוכל יתכון במדברה ובפקותי יתכון מערה דמצרים, ויאמר משה אל אהרון קח צנצנת אחת ותן שמה מלואה אומר מן והנח אותו לפני אדוני למשמרת לדורותיכם, ויאמר משה אל אהרון קח צנצנת אחת ותן שמה מלואה אומר מן והנח אותו לפני אדוני למשמרת לדורותיכם, ואמר משה לאהרון סב צלו חית אחד והב תמן מלא הומעה מנה והצנע יתקדם אדוני למטרה לדרכון כאשר ציווה אדוני אל משה, ויניחהו אהרון לפני העדות למשמרת כאשר ציווה אדוני אל משה, ויניחהו אהרון לפני העדות למשמרת כמה דפקד אדוני למשה, והצנע אהרון קדם צעדותה למטרה, ובני ישראל אכלו את המן 40 שנה עד בואם אל ארץ נושבת את המן, אכלו עד בואם אל קצה ארץ כנען, ובני ישראל אכלו את המן 40 שנה עד בואם אל ארץ נושבת את המן, אכלו עד בואם אל קצה ארץ כנען, ובני ישראל אכלו ית מנה 40 שנים עד דעלו להרה יתפתה מנה אכלו עד דעתו ליסיף הערה דכנען, והעומר עשרית האפה הוא והעומר עשרית האפה הוא ואומרה אחד מן עשרה ביטלצין הוא. אתה הוא אדוני לבדך, אתה עשית את השמיים ושמע השמיים, הארץ וכל אשר עליה, הימים וכל אשר בהם, ואתה מחיה את כולם, ואתה הוא שעשית ניסים ונפלאות גדולות תמיד עם אבותינו גם במדבר, המטרת להם לחם מן השמיים, ומצור החלמיש הוצאת להם מים, וגם נתת להם כל צורכיהם, בסמלותם לובלת מעליהם, כן ברחמך הרבים ובחסדיך העצומים תזוננו ותפרנסנו ותכלכלנו ותספיק לנו כל צורכנו וצורכי עמך בית ישראל המרובים במילוי וברווח, בלי טורח ועמל גדול מתחת ידיך הנקייה ולא מתחת ידי בשר ודם. יהי רצון לפניך אדוני אלוהי ולא אבותיי, שתכין לנו ולאנשי ביתנו כל מחסורנו, ותזמין לנו כל צורכנו לכל יום ויום, וחיינו די מחסורנו, ולכל שעה ושעה משעותנו די סיפוקנו, ולכל עצה מעצמנו די מחייתנו, מידיך הטובה והרחבה, ולא במיעוט ולא כמיעוט מפעלנו, וקוצר חסדנו ומזער גמולתנו, ויהיו מזונותינו ומזונות אנשי ביתנו וזרענו וזרע זרענו מסורים בידיך ולא ביד בשר ודם. Voilà, on a demandé donc à Hachem, de la même manière que tu as fait à nos ancêtres tomber du ciel la nourriture et tu as fait sortir de l'eau du rocher, et bien ainsi, de la même manière que tu as veillé sur nos ancêtres, veille sur nous et nos descendants pour que jamais nous ne manquions de quoi que ce soit, pour ne pas être dépendants de l'homme, mais toujours attendre de toi par ta largesse et par ta générosité et dans ta grande miséricorde, Akadosh Baruch Hu nous accordera ainsi tout ce dont nous avons besoin pour pouvoir être des bons serviteurs d'Hachem. Amen. Amen. Rabbi Hanania ben Ekta Omer, Atza Akadosh Baruch Hu les